Marka bung 6. Nazareth Jesu deihlouhna. Huan huai akipan a pawt a, a omna kholam a tungta a, a nungzuite'n a zui uhi. Sabbath ni a hong hi a, sinagog ah a thu a hilh a. Mi tampi a thu zate'n, "Hiai mi'n hiai thu koi akipan a mu ahia? Hiai mi kianga pilna piak bang pilna ahia? A khut in hichitel a thil lamdang a hih bangchidan ahia?" ana chi uhi. Hiai mi Mari tapa, Jakob, Joses, Juda leh Simon sanggampa, singlem bawlpa ahi kei ahia? A sanggamnute leng hiai a i kiang ua om ahi kei ua hia? a chi ua, lamdang a sa mahmah uhi. Huchiin a tungah a lungkim kei uhi. Jesu'n a kiang uah, "Zawlnei zaw ama kholam ah, ama inkote lakah, ama inn kia lou ngal ah pahtawi louh in a om ngei kei," a chi hi. Huan mi damlou tawmchikte tunga khut koih a, a hihdam kia lou ngal, huai ah thil thupi lua ahi kei hi. A gintak louh uh lamdang a sa mahmah hi. Huan thuhilh kawmin a khuate a tawn vialvial hi. Sawltak 12te sawlkhiatna. Huan 12te a siam a, nih nihin a sawlkhia a, dawi ninte tunga thuneihna leng a pia hi. A zinna ua dingin chiangkhun kia lou ngal bangmah, tanghou leh kawlzal leng a konggak ua dangka tawi louh ding a chi bikbek hi. Khedap bel but ding a chi a, puannak nih silh thuah kei un a chi lai hi. Huan a kiang uah, "Koipeuh ah leng na tunna inn uah, huai akipan na pawt mateng uh tung kinken un. Huan koi khua peuh ah a hon kipahpih louh ua na thu uh a ngaihkhiak kei ua leh, huai akipan na pawt chiang un amau mohpaih dingin na khepek nuai ua leivui kai na tat khe ding uh," a chi hi. Huchiin a paikhia ua mite a kisik ding uh ahi chih a gen uhi. Dawi tampi leng a delhkhia ua, damlou tampi leng thau a nilh ua, a hihdam uhi. Baptispa Johan sihna. Huan kumpipa Herod in ana za a, a min a than ziakin Baptispa Johan misi lak akipan thou nawn a, huaiziaka huai thuhilhtheihnate'n amah a sem ahi, a chi hi. Midangte'n bel Elija ahi, a chi ua, midangte'n malai zawlneite bang zawlnei khat ahi, a chi uhi. Himahleh Herod in ana zakin, "A lutang ka tanpa ngei hong thou nawn ta ahi," a chi hi. Herod in a unau Philip zi Herodias ziakin mi a sawlkhia a, Johan a mansak a, suangkul ah henin ana khum khinta a. Herodias zi in ana nei ta ngal a. Johan in lah Herod kiangah, "Na unaupa zi na neihsak siang lou ahi," ana chih khit tak ziakin, huaiziakin Herodias in amah a mudah a, hihlup a ut a, himahleh a hihthei kei hi. Herod in Johan mi diktat leh mi siangthou ahi chih a theih ziakin amah a kihta a, amah a enkhia a, a thu a zakin thil tampi a hih a, kipak takin a ngaikhia hi. Huan Herod in a pian niin, a mi thupite, sepaih heutu liante, Galili gama mi liante adinga zan ankuang a lui laiin hun lemtang a hong om ta hi. Herodias tanu a hong lut a, a lam a, Herod leh a ankuang umpihte a kipaksak ta hi. Kumpipan numei naupang kiangah, "Na deihdeih hon ngenin ka hon pe ding," a chi hi. "Bangpeuh na hon nget phot hon pe ding ka hi, ka gam kimkhat nangawn leng," chiin a kiangah a kichiam hial hi. Amah a pawt a, a nu kiangah, "Bang ka ngen dia?" a va chi hi. A nun, "Baptispa Johan lutang," ana chi hi. Huan amah kintakin kumpipa kiangah a va lut pah a, "Kuangpi a Baptispa Johan lutang na hon piak pah ka ut," chiin a ngen hi. Huan kumpipa a lungkham mahmah a, himahleh a kichiamna leh a ankuang umpihte ziakin a sel nuam kei hi. Huan kumpipan amah vengte laka sepaih khat a lutang va la dingin thu a pia a, thupia in a sawl pah hi. Amah suangkul a paiin a lutang a va tan khe ta hi. Huai lutang kuangin a hon tawi a, numei naupang kiangah a pia a, huan numei naupangin a nu kiangah a pe ta hi. Huan a nungzuiten a zak un a luang lain han ah a vui ta uhi. Sawltakte kikna leh mipi 5000 vakna. Huan sawltakte Jesu kiangah a hong kikhawm ua, thil bangkim a thilhih peuh uleh a thuhilh peuh uh a hong hilh uhi. Aman a kiang uah, Noumau kia in gamdai munah a tuamin hong unla, khawl ta dih un, a chi hi. Mipi a tam a, a kuan leh a pai a kiphamat ua, an nangawn leng a ne man kei uhi. Huchiin gamdai mun ah longin a pai tuam ta uhi. Miten a pai lai uh a mu ua, mi tampiin amau a thei ua, khochih apan huai ah khein a taikhawm ua, ana makhelh ta uhi. Huchiin amah hong paikhiakin mipi tampi tak a mu ta a, chingtu ding neilou belamte bang ahih ziak un a lainat mahmah a, thu tampi a hilh ta hi. Huan ni a kai mahmah ta a, a nungzuite kiangah a hong ua, gamdai mun ahi a, ni a kai ta mahmah hi. I kim a loute leh khuate a hoh a nek ding uh bang hiam bek a lei theihna ding un amaute paisak ta in, a chi uhi. Aman bel a kiang uah, Noumau nek ding pia un, chiin a dawng hi. Amau a kiangah, Makhai 200 man tanghou va leiin nek ding pe ding ka ding uam? a chi uhi. Aman a kiangah, Tanghou phel bangzah na nei ua, hon en dih ua, a chi a. Huan a neih zah uh a et uh a theih tak un, Nga leh ngasa nih, a chi uhi. Huan aman a vek un loupa hing tunga a pawlpawl a tusak dingin a kiang uah thu a pia hi. Huchiin a pawlpawlin 100 khawng, 50 khawngin a tu uhi. Huan aman tanghou phel nga leh ngasa nih a la a, van lam enin a vualzawl a, tanghou phelte a balkham a, a ma ua lui dingin a nungzuite kiangah a pia a, ngasa nih leng huaite tengteng lak ah a hawm zak hi. A vek un a ne ua, a kham chiat uh. Huan tanghou leh ngasa nente bawm 12 a dim hi. Tanghou phel nih nete pasal piching ngen 5000 ahi uh. Tui tungah khein Jesu a pai. Huan mipi a kikhensak nungin gal khat lama Bethsaida a na pai masa dingin long ah a nungzuite a tuangsak pah hi. Amau a kikhensak nungin thum dingin tangah a hoh tou hi. Nitaklam a hong hihin tuipi laitakah long a om a, amah kia in gamah a om hi. Long kalh a mangbangin amaute a mu a, huih in a hilou lam ah sepin, huchiin zan ven lina ding kuanin tuipi tunga khe a paiin amau lam a hon zuan a, amau paisuaksan a tum hi. Himahleh amah tuipi tunga khe a pai a muh un sikha sain a kikou khia uhi. A vek un amah a mu ua, a lau mahmah uhi. Himahleh aman amau a houpih pah a, a kiang uah, Khamuang takin om un, keimah ka hi, lau kei un, a chi hi. Huan long ah a kiang uah a tuang tou sam hi. Huih a dai maimah hi. Huan lamdang a sa mahmah uhi. A lungtang uh a khauh ziakin tanghou beu thil lamdang thu a ngaihtuah ban kei uhi. Gennesaret a hihdamna. Huan gal khat lam a kai un Gennesaret gam a tung ua, lui piau ah long a khih uhi. Long akipan a pawt nung un miten amah a na thei pah uhi. Huai gam kim tengteng ah a tai ua, a om chih a zakna peuh uah a lupna un damloute a hon zawng hial uhi. Huan khoneu leh kholian ah, khopi leh khota leh koipeuh ah leng a lutna ah damloute dawrmun ah a lumsak ua, a puanmong bek khoihsak dingin a ngen ngutngut uhi. Huan amah khoih peuhmah a dam uhi.